firmą, którą zrobiłam, a tą, którą prowadzę obecnie. Jakie są pomiędzy nimi różnice? Jak się pewnie domyślacie, skoro już nie mam tej pierwszej firmy, bo faktycznie tej firmy już nie mam, to coś tam takiego się zadziało, że no, był taki moment, że potrzebowałam ją zamknąć, a ja w takim razie firma, którą dzisiaj prowadzę, jest na zupełnie innym poziomie biznesowym i zupełnie inaczej funkcjonuje, ponieważ użyłam w niej dwóch fundamentów, o których będę mówić. Więc tak a propos właśnie marzeń, sprzedawania marzeń, czy tego, co można robić, żeby ze swoje marzenia spełniać, to pracowałam sobie na etacie, ale miałam taką potrzebę, żeby zrobić coś wartościowego, żeby tak czuć, że to, co robię, nie tylko tam od 8 do 16, ale żeby też to, co robię, było moją pasją, żebym mogła robić coś takiego, co sprawi, że będę się czuła wspaniale. Tak? A że nie tylko i wyłącznie będę patrzeć, kiedy już wreszcie będzie piąteczek, tak? Poniedziałek to najgorszy dzień tygodnia, tylko że właśnie będę miała coś takiego, co będzie mi dawało takie poczucie spełnienia zawodowego. A jeszcze w ogóle, żeby było lepiej, to mam taką przyjaciółkę z podstawówki, z którą się przyjaźnię właśnie z tamtych czasów. No i tak sobie siadłyśmy we dwie, obydwie miałyśmy tę potrzebę, więc słuchaj, byłoby fantastycznie, jakbyśmy razem taką firmę zrobiły, czyli dobra, róbmy. No w związku z czym zabrałyśmy się za robienie tej firmy, a naszą pasją były podróże. Ponieważ to było 7 lat temu, to jeszcze był taki czas, gdzie pomimo, że internet już nieźle funkcjonował, to jeszcze mimo wszystko tak biznesowo był to rynek taki, dla którym dużo nowych rozwiązań można było wprowadzać. W związku z czym stwierdziliśmy, że swoje marzenie spełnimy i zrobimy portal podróżniczy, taki, który będzie o naszej pasji, czyli podróżach dookoła świata. No i generalnie mieliśmy mnóstwo zaangażowania, była to naprawdę wspaniała pasja, po godzinach oczywiście, tak jak się zawsze zaczyna, prawda, że tutaj siedzieliśmy 8 godzin w pracy, potem po godzinach 2 robimy firmę, potem się okazało, że jednak to zajmuje tyle czasu, że stwierdziliśmy, dobrze, rzucamy tę pracę i robimy firmę na poważnie i tak też zrobiliśmy. Miałyśmy ogromną motywację, zresztą też pracowałyśmy w zespole, bo łącznie z nami też pracowali programiści i osoby takie, które nam pomagały koordynować cały projekt, więc był to prawie taki 10-osobowy zespół. No i tak działałyśmy. Oczywiście zaczęło się zaraz, że pracowałyśmy, no to była pasja, czyli 12 godzin dziennie, codziennie, no to tak to się zdarzało, było to naturalne i co więcej mogę powiedzieć, że tak jak patrzyłyśmy na to, jak ta firma funkcjonuje, to nam się wydawało, że jest nieźle. Ponieważ na przykład brałyśmy udział w takim ogólnopolskim konkursie na Innowatora Roku, no i co prawda nagroda była za pierwsze miejsce, gdzie można było dostać pieniądze na firmę, my zajęłyśmy drugie, tam już nie było kasy, no ale w tym sensie tak wydawało nam się, że jest dobrze, prawda? No bo doszłyśmy wysoko. Też organizowałyśmy wiele imprez i wydarzeń, w czym byłyśmy świetne, robiłyśmy to całkowicie barterowo, bo byłyśmy dobre w namawianiu ludzi do współpracy, więc na przykład byliśmy w stanie zrobić wielką imprezę na 100 osób z darmowymi posiłkami, pokazami sztuk walki, muzyką, konkursami, nie wiadomo czym. I świetnie to nam wszystko wychodziło, aczkolwiek jak potem liczyłyśmy pieniądze, to nasza firma znajdowała się w najgorszej możliwej sytuacji. Czyli, jak prowadzicie firmę, to jest to taki moment, w którym patrzycie sobie, albo wasza księgowa, czy każda pokazuje wam wyniki i macie ten stan nadziei. Czyli pokrywacie koszty, troszkę zarabiacie, czyli jest ten taki element, że prawie, że mamy szansę, no i to wam daje nadzieję, żeby jednak się nie poddawać. No i wszyscy dookoła wam mówią, nie zostaw to, nie rób tego, to się nie uda, bo mówicie nie, mamy szansę. Tylko że właśnie w naszym przypadku, a 1,5 roku to trwało, tak, tych wszystkich właśnie takich dużych wydarzeń i po 1,5 roku, no już jak patrzyłyśmy w tego Excela, te wyniki i to nie poszło więcej, jak zawsze byłyśmy na tej takiej granicy, że zarabiamy, ale to nie idzie w dużym stopniu do przodu, no to w pewnym momencie potrzebowałyśmy jednak spojrzeć prawdzie w oczy i uświadomić sobie, że no to już do przodu nie pójdzie. Także jeżeli przez 1,5 roku, bo to też był biznes związany z obecnością w internecie, a tak jak wiecie, tam się bardzo dużo rzeczy zmienia, też jeśli chodzi o takie technologiczne rozwiązania, więc w końcu doszliśmy pewnego dnia do wniosku, że jednak trzeba spojrzeć prawdzie w oczy i zrozumieć, że jak przez 1,5 roku nie zarobiłyśmy tych milionów, o które to chodziło od samego początku, nie zdobyłyśmy inwestora, co prawda o nas mówili, no ale nie zarabiałyśmy, to
być może jest to taki moment, gdzie jednak lepiej jest tę firmę zamknąć, tak, i poszukać czegoś innego, skoro widocznie robimy coś, co nie działa. Ponieważ kiedy myślę o takim, generalnie o sukcesie, tak, kiedy myślimy o takim sukcesie biznesowym, czy w ogóle zawodowym, to myślę, że dwa obszary są ważne. Tak ja na przykład definiuję sukces, że z jednej strony to powinno być coś takiego, co właśnie jak napędza nas do działania, czyli jest tą pasją, tak, daje tą taką energię, to poczucie sensu i równocześnie odpowiedniej wysokości wpływu na koncie. No bo inaczej, skoro to kosztuje tyle energii, no to przynajmniej te dwa elementy powinny być. Więc kiedy patrzę oczywiście na tę firmę teraz, z mojej perspektywy czasu, jak się skończyła ta historia, jak zamknęłyśmy firmę i potem usiłowałyśmy sprzedać, to ostatecznie się okazało, że jedyne co możemy sprzedać to jest domena. Więc do tej pory gdzieś tam w sieci funkcjonuje domena, która nazywa się Świat jest mały. Mieliśmy super nazwę. Dobra. Dobra, nie? Tak. No, to tylko to było dobre. W e-biznesie, dobra, możecie sprzedać za dobrą cenę. Sprzedałyśmy, tak. Okazało się, że to tylko możemy sprzedać. No, świat jest mały, dzisiaj to jest jakiś tam dużo podróży, chyba że dalej sprzedali tę domenę. Więc kiedy tak patrzę sobie na tą firmę teraz, no to już wiem, co poszło w niej nie tak. Co więcej, jak potem jest moja historia, potem z podkolną ogona znowu wróciłam na etat, zbierać nowe siły do drugiej firmy i teraz ta firma, którą prowadzę obecnie, czyli KP Szkolenia, firma szkoleniowa, jest już na zupełnie innym poziomie i obydwa elementy, tak jak definiuje sukces, obydwa te elementy ta firma ma, czyli i daje mi napęd do działania, ale też daje mi odpowiedni przychód. Więc jak patrzę na tą firmę, tą pierwszą, którą robiłam, czyli Świat jest mały, to co ciekawe, widzę też ten sam problem, który cały czas rozwiązuję dzisiaj jako trener u moich klientów. Ten, który wtedy miałam tam, rozwiązuję go i to nie tylko u klientów takich, którzy prowadzą firmy, czyli krótko mówiąc, jak macie swoją firmę, tak, i pracujecie ze mną, to ja Wam rozwiązuję ten problem, ale też tak samo jeśli chodzi o zespoły sprzedażowe, no jako trener sprzedaży, no to pracuję z zespołami sprzedażowymi, czy z doradcami i to zajmującymi się ubezpieczeniami, czy kredytami, czy nieruchomości, czy na przykład logistyka. Generalnie są to klienci, z którymi pracuję i w zasadzie mam cały czas wrażenie, że rozwiązuję im ten sam problem, który potrzebowałam najpierw rozwiązać u siebie. I co było sednem tej sytuacji? I co stanowi te dwa filary, takie dwa fundamenty sukcesu, o które każdy z nas potrzebuje dbać. Świat jest mały, był naprawdę wspaniałą firmą, za wyjątkiem faktu, że nie miał serca. To wyglądało jak firma, ale nie było firmą. To sprawiało wrażenie, że coś się dzieje i dawało nadzieję, ale tak naprawdę tą firmą nie było. Po prostu dlatego, że zbudowałyśmy taką wydmuszkę. Ale wydmuszka to nie jajko, tak? Bo jajko ma zawartość. I to, czego nie było, co określam mianem serca, to jest sercem każdego biznesu i każdej działalności zawodowej, to sercem, w moim przekonaniu, są i zawsze powinni być klienci. Czyli to klient jest sercem biznesu. Brzmi prosto. Tak? Wydaje się, że to jest oczywiste, tak? Że klient powinien być tym sercem, wokół którego wszystko się dzieje i nawet wiele osób to wie. Być może jak Wy teraz o tym myślicie i też jak słuchałam Waszych prezentacji, no to mniej więcej zapałam w ucho, u kogo jest tego serca więcej, a u kogo jest tego serca mniej. Natomiast co to znaczy, że klient jest sercem naszego biznesu i że my stosujemy tę zasadę w praktyce? Jeśli on jest sercem, to znaczy, że wszystko, co robimy, od naszej komunikacji, od tego, w jaki sposób tworzymy naszą stronę internetową, czy to, co pokazujemy, czy jak myślimy w ogóle na przykład o przyjściu tutaj, to w pierwszej kolejności zawsze potrzebujemy się zastanowić nad tym, czy tutaj jest taka osoba, której ja szukam, czyli mój klient, co ja takiego dla tego klienta mogę zrobić. Czyli krótko mówiąc, jak cokolwiek mówię, to najpierw się zastanawiam,
co takiego mogę dla mojego klienta zrobić, a dopiero potem wkraczam z moim drugim filarem, tak? Z takim drugim fundamentem, który również musi być do tego, żeby odnieść sukces. Czyli jak już wiem, że klient jest tym sercem, no to jeszcze potrzebuję, żeby odnieść sukces drugiego filaru, czyli siły napędowej. A siłą napędową do każdego biznesu jest sprzedaż. Czyli, krótko mówiąc, docieranie do klientów. Ja na przykład definiuję sprzedaż, na ocenę sprzedaży, no zresztą każdy z Was na pewno ma jakąś swoją definicję, prawda? Czyli czym jest sprzedaż dla Was, co to znaczy sprzedawać. Ale myślę, że to jest po prostu rozmowa z klientem, po prostu rozmawianie z klientami w taki sposób, żeby pomóc im rozwiązać, albo żeby mogli otrzymać tę wartość, na której zależy. Czyli krótko mówiąc, dawanie tej wartości, tak? W każdy możliwy sposób. Jeśli daje wartość, no to wtedy sprzedaje. I jeżeli my uważamy też, że sprzedaż jest tą siłą napędową, to mimo, że nawet jak się zajmujecie się sprzedażą zawodową, tak? No bo na przykład de facto pozyskujecie głównie klientów, to jest Wasze zadanie, to jednak czasami, tak obserwuję, jak pracuję z osobami, które też zajmują się sprzedażą, czyli powinny cały dzień spędzać na sprzedaży, to mimo wszystko jednak, jak patrzę na ich zarządzanie czasem, czy patrzę, jak oni spędzają swój czas, to tego czasu poświęconego na rozmowę z klientami, czy na kontaktowanie się z klientami, tak jak powiedzmy dzień roboczy ma 8 godzin, także nie pracujemy, no to czasami tego czasu jest godzina, albo 2 godziny, albo 3 godziny, a cała reszta gdzieś tam się rozchodzi. Co jest szczególnie takie podchwytliwe, jeżeli faktycznie prowadzimy swoją firmę, a wiadomo, że zawsze jest mnóstwo rzeczy do zrobienia. Tak? Bo jak doba jest dzisiaj za krótka, tak? Mamy bardzo dużo pracy, dużo maili, to trzeba odpisać, dużo możliwości, dużo miejsc, w których można się pokazać i tej pracy jest zawsze tak dużo, że czasami umyka ten priorytet, że w pierwszej kolejności zawsze jednak potrzebujemy najpierw dbać o klienta, a dopiero później o sprzedaż. Tak? I jak mamy te dwa elementy, to dopiero wtedy możemy odnieść sukces. I żeby podać Wam parę przykładów na temat tego, jak to działa, zanim będę chciała, żebyśmy trochę tym popracowali, żebyście zobaczyli, jak to jest u Was w praktyce, u kogo jest to serce widoczne, a u kogo warto, żeby je jeszcze wypuklić, to podam Wam kilka przykładów dotyczących właśnie tego serca i tej siły napędowej od moich klientów, z którymi pracuję. Ponieważ jeśli chodzi o tematykę szkoleń, czyli gdzie najczęściej się spotykam z klientami, żeby im pomóc, to bardzo często pracuję w takiej sytuacji, w której ktoś naprawdę potrafi fantastycznie poprowadzić spotkanie. Jak już pójdzie na spotkanie, to dzieje się magia, tylko że najpierw się trzeba umówić. Czyli krótko mówiąc, trzeba zabrać za telefon, na przykład po takim spotkaniu, jak teraz jesteście. Oczywiście takiej sytuacji, gdzie się generalnie nie znacie, bo wiem, że jeśli bywacie często na repliczakach, no to już kojarzycie się na pewno i się znacie, ale jeżeli jesteście pierwszy raz i za chwilę tutaj ruszą wizytówki i będziecie się tymi wizytówkami wymieniać, no to potem, żeby takie spotkanie miało dla Was wartość, to warto złapać za telefon i umówić się na spotkanie. I paradoksalnie to jest właśnie taki temat, z którym bardzo często pomagam klientom. I przykładowo, akurat jestem po pracy, po konsultacjach z dziewczyną, która jest z branży logistycznej i też umawia spotkania, no bo żeby mogła poprowadzić swój biznes albo po prostu doprowadzić do sprzedaży, to potrzebuje się umówić na spotkanie ze swoimi klientami. No i otóż jak sprawdzałam, jak ona to robi, żebyśmy mogli popracować nad skutecznością, no to wyglądało to mniej więcej w ten sposób, że łapała za telefon, mówiła: dzień dobry, tam imię, nazwisko, podawała nazwę firmy, czym się jej firma zajmuje, czyli mówiła, że jej firma jest tam w top 5 firm logistycznych w Polsce, że generalnie robią i drobnicę krajową, i transport międzynarodowy, no i że ona dzwoni, ponieważ chciałaby się umówić i porozmawiać o tych możliwościach i o rozwiązaniach, jaka jej firma proponuje klientom. No i w momencie, jak tak to robiła, no to de facto prawie nikt się z nią umawiać nie chciał. Inny klient, też taki, którego też niedawno szkoliłam, z kolei agencja marketingowa, zajmująca się marketingiem, też podobny problem. Jak kontaktowali się z klientami, a ich klientami są
Generalnie dyrektorzy, kierownicy, czyli takie osoby na kierowniczych stanowiskach, krótko mówiąc, bardzo zajęte, które naprawdę nie mają czasu. No i jak oni chcieli się umawiać na spotkania z tymi klientami, no to łapali za telefon i mówili, że reprezentują firmę XYZ i być może ich kojarzą, ponieważ to jest największa firma na rynku, mają prestiżowy certyfikat, taki, który ma tylko kilka firm na rynku, szkolą, przepraszam, tylko robią projekty dla największych firm w branży, no i dzwonią, żeby się umówić na spotkanie. No i jak tak to robili, no to też oczywiście skuteczność tych działań była naprawdę niewielka. Co wynikało właśnie z tego prostego faktu, że jak mówię o tym i co mam na myśli, że klient jest sercem, no to w tych komunikatach, które oni dawali swoim klientom, no to w ogóle serca nie było. Dlaczego? No bo dzwonili, żeby powiedzieć o tym, czym oni się zajmują, a w ogóle już najlepiej, jak na przykład mówi, że specjalizujemy się w, tak, działamy na rynku 15 lat, no. Czyli takie rzeczy, które de facto no, są informacją na temat firmy, owszem, natomiast z założenia nie niosą wartości dla klienta. No, w związku z czym, jeżeli my uważamy, że klient jest sercem naszego biznesu, to w każdych słowach, jak dzwonimy, no to prowadzimy rozmowę w taki sposób, jaka jest wartościowa dla naszego klienta. Mówimy mu to, na przykład dla dyrektora logistyki, co dla niego byłoby interesujące i ważne, a nie dla nas, że mamy fajny certyfikat. No, albo na przykład, jeżeli się kontaktujemy z kimś, czy idziemy już zrobić prezentację, to też możemy poopowiadać o tym, jaką jesteśmy wspaniałą firmą, ile mamy lat na rynku, ile działamy i co robimy. Robimy to. Albo pomyśleć sobie, że sercem tego wszystkiego jest klient. W związku z czym ja potrzebuję pokazać klientowi coś takiego, co jest dla niego ważne. Co jego interesuje, o czym on chce rozmawiać i o czym on chce ze mną na tym spotkaniu, w jaki sposób ze mną spędzać czas, żeby on mógł tę korzyść odnieść. I tak jak też prowadziłam tę zasadę do mojego biznesu i wtedy wszystko wróciło na te właściwe tory, to bardzo często się mogłam przekonać, że na przykład właśnie skąd to umawianie spotkań i czemu Wam w ogóle o tym mówię. Tak? Bo faktycznie napisałam książkę na temat sprzedaży, natomiast potem, ponieważ wiem, że sercem mojego biznesu są klienci, no to w związku z tym rozmawiałam z moimi klientami, co takiego jeszcze byłoby ważne, tak? Co takiego byłoby dla nich ciekawe i interesujące i zawsze się pojawiało umawianie spotkań. W związku z czym, jak planuję sobie na przykład tematy szkoleń, tak? Czy na przykład to, co napiszę, bo napisałam też e-booka na temat umawiania spotkań, to w pierwszej kolejności się zastanawiam, czy to będzie dla moich klientów ciekawe, czy też nie. Jak mogłabym bym chciała prowadzić szkolenia, powiem Wam szczerze, tak jakie mnie interesują i to, o czym ja sama chciałabym opowiadać, to na przykład robiłabym szkolenie na temat najnowszych badań nad mózgiem i to w jaki sposób wiedza na temat mózgu wpływa na nasze zarządzanie czasem. Bo na przykład to jest temat, który mnie generalnie fascynuje. Natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że jeśli chodzi o klientów czy uczestników na szkoleniach, to niekoniecznie... Dokładnie. Niekoniecznie, chociaż bardzo mnie fascynuje ten temat, więc jak chcesz po godzinach, to Ci chętnie opowiem. To jest niesamowita sprawa. Będziemy dwie. A ja myślę, że to jest też kwestia segmentacji klienta. Jeżeli Pani ma pomysł na to, że chce Pani z kimś rozmawiać na temat mózgu, to musi Pani trafić do tego klienta, który faktycznie jest tym zainteresowany i wtedy możemy Pani przedstawić taką ofertę, jeśli na to zgodzi, bo on ma taką potrzebę. To wcale nie zamyka tego, że ma Pani taki pomysł i znajdzie Pani klienta. Znajdzie Pani, tylko musi Pani znaleźć odpowiedni segment tego klienta. Tak, jak najbardziej. Chociaż wtedy, biorąc pod uwagę taką już efektywność biznesową, no, jak ja pracuję z moją grupą, tą, którą mam, to wiem, że dla mnie to nie jest temat ciekawe. Faktycznie. Ale możemy mieć segmentację kilku różnych. To jest skala wtedy większa. No właśnie. Tylko, że ponieważ ja jestem osobą, która generalnie zajmuje się sprzedażą i obsługą klienta, bo to są te dwa takie obszary, w których nasza firma osiąga sukces, no, to wtedy zadaję sobie pytanie, czy na przykład szukanie kolejnych grup klientów tylko dlatego, że jestem też w tym dobra, tak? To czy to będzie wartością? No bo siłą rzeczy, tak, gdzieś, oczywiście to jest kwestia rozwoju biznesu i też zupełnie inna sprawa, natomiast jak patrzę na moich klientów,
dla których ja mam rozwiązania, to zastanawiam się, czy to jest dla nich przydatna wiedza? Nie. No. I dlatego też nie wybieram dla nich, chociaż mi to zupełnie fascynuje, nie wybieram dla nich tego tematu. Więc mimo, że wydaje się to takie dosyć oczywiste, prawda, że chodzi o to, żeby przedstawić klientowi te korzyści, prawda, to co on zyska ze współpracy z nami, to jak w praktyce słucham, czy pracuję na szkoleniach, to właśnie widzę bardzo często tę sytuację odwrotną. Czyli najpierw mówimy o ofercie, o tym co robimy, ile lat działamy na rynku, wymieniamy typy usług, no? A dopiero gdzieś tam później idzie kwestia dotycząca tego, czy faktycznie dla naszego klienta byłoby to wartościowe. A ponieważ mamy dzisiaj naprawdę bardzo dużą konkurencję, to szczególnie jeżeli pracujemy na takim rynku, gdzie jest na przykład mnóstwo agentów ubezpieczeniowych, tak, to jeżeli ja się naprawdę nie postaram i nie dam takiej komunikacji, która przemówi do mojego klienta, to ja mogę mówić pewne rzeczy, ale jestem w sytuacji, w których 15 innych agentów też mówi to samo. I dodatkowym problemem jest jeszcze to, że dzisiaj właśnie klient ma bardzo duży wybór, różnorodny i w związku z tym dotarcie do niego, tak, jest możliwe wtedy, jeżeli odwracamy tę zasadę gry. Czyli najpierw, tak, kierujemy się tym, co klient chce, a dopiero później. No, chyba nie korzyści chodzi o potrzeby. Jeżeli zweryfikujemy potrzeby klienta, to jesteśmy w stanie dać mu to, co on potrzebuje. Tak naprawdę, jeżeli mamy dobry produkt, a nie trafimy do klienta, który ma potrzebę, to chodzi o niego, jak on mówi, dobra, on nie ma tej potrzeby. To jest tak samo jak z wizytą stomatologa. Teraz mnie boli ząb, to ja do niego pójdę. Ale jeżeli mnie boli, to pani mi nie namówi do tego, żebym kupiła kartę do stomatologa. Trzeba określać potrzeby klienta. No właśnie, prawda? I nie tylko określić te potrzeby klienta, jeszcze też tak komunikować tę wartość, którą dajemy, żeby on po wysłuchaniu jednego zdania, no wow, to jest to, no? I wtedy mam taką mocną komunikację, że po prostu jestem w stanie w ciągu na przykład jednego zdania powiedzieć moją wartość. I jak mówiłam o tym, że chciałam, żebyśmy to w praktyce przetestowali, jak to działa, to chcę Was zaprosić do takiego jednego ćwiczenia, takiego, gdzie możemy zobaczyć, ale w zasadzie każdy z Was będzie mógł sobie zobaczyć, czy każda z Was, jak to z Wami jest, już na jakim etapie jesteście i czy możecie w takim razie zrobić coś więcej, coś lepiej, tak, niż to, co już robicie. Więc pomyślałam sobie, że przyjrzymy się Waszym ofertom. Tym ofertom, które składacie klientom, w takiej wersji kompletnie minimalnej, czyli Waszą wizytę. Ponieważ jeżeli uważamy, że klient jest tym sercem, no to widać to wszędzie, tak? Także na Waszych wizytówkach. Więc proponuję, żebyśmy zrobiły takie doświadczenie. Tylko takie pytanie, czy wiecie proszę, czy każdy ma wizytówkę dzisiaj przy sobie? Jeśli ktoś nie ma, to jest to też okazja, żeby podarować komuś wizytówkę. W takim razie podzielcie się proszę swoimi wizytówkami, takie jak macie. Wizytówki poszły w ruch, bardzo dobrze. Dlaczego prosiłam o to, żebyście te wizytówki wyciągnęły? Po co nam to jest? Jak czasami się wybieram na różne spotkania networkingowe, to jak widzicie mam tutaj cały pęczek tych wizytówek, prawda? Jest ich cała masa, czyli tak z punktu widzenia osoby, którą tę wizytówkę wręczamy, tak? No to co się potem dzieje z tymi wizytówkami, które macie w to? No, jest tutaj cała masa jakichś tam danych, informacji i zakładając, że to jest taka reprezentacja, ta wizytówka, którą trzymacie, to jest taka reprezentacja generalnie właśnie Waszego podejścia. Tak? Czy my uważamy, że klient jest tym sercem, czy może jednak stawiamy najpierw na siebie i na ofertę, a potem dopiero gdzieś na klienta, to jest to również widoczne w tych wizytówkach. I rzućcie sobie okiem na to, na te wizytówki, które macie w rękach. Obejrzyjcie je, jak one wyglądają, informacja o czym na tych wizytówkach się
znajduje. Co tam jest na tych wizytówkach napisane? Czy oprócz oczywistych danych kontaktowych, no bo po to wręczamy taką wizytówkę, żeby było łatwo ją znaleźć, tak? Czyli imię, nazwisko, telefon, to jest standard. Popatrzcie na te pozostałe informacje. Czy jest tam napisana na przykład tylko nazwa firmy? Czy jest tam może taka komunikacja, że jak Wy za tydzień albo za 2 tygodnie sięgniecie sobie po tą wizytówkę i ją obejrzycie, to będziecie wiedzieć coś więcej niż imię, nazwisko i nazwa firmy tej osoby. Czyli krótko mówiąc, czy ta wizytówka została tak zrobiona, żeby było tam napisane o Was, co Wy robicie, czym się Wy zajmujecie, czy też może tak, że jak klient ją weźmie, ta osoba, której chcecie ją podarować, to żeby ona, jak ją obejrzy, żeby wiedziała, jak Wy możecie jej pomóc. I co takiego możecie dla tej osoby zrobić. Zobaczcie sobie, obejrzcie sobie te wizytówki. Co tam jest napisane? Czy jest jakaś informacja więcej niż tylko nazwa firmy? Ponieważ z doświadczenia jako trener wiem, że jak tutaj mamy tylko po prostu taką krótką informację, czyli tylko nazwa firmy i tutaj nie ma na tej wizytówce wartości dla klienta, jaką my dajemy, to jak my dzwonimy do klienta, to tak samo rozmawiamy jak na tej wizytówce, a jak idziemy na spotkanie, żeby pokazywać, to chociaż nam się wydaje, że ten klient tak jest ważny, ale też komunikujemy się podobnie, bo to jest po prostu styl naszej komunikacji, który widzimy wszędzie. Tak? Tak samo jak piszę maile, to tak samo prowadzę rozmowy, bo ja wszędzie. Po prostu mam różne sposoby komunikacji. Więc to, co chcę Was zachęcić do tego, to żebyście sobie obejrzeli te wizytówki, wybrali takie, które najbardziej Wam pokazują tą wartość, czyli krótko mówiąc, co Wy z tego będziecie mieć, że się z tą osobą skontaktujecie, a jak macie swoją własną wizytówkę, no to żebyście się zastanowili, patrzyli na nią, co takiego możecie na niej zmienić, tak, żeby było jasne, że wydajecie konkretną pomoc dla klientów, że to jest konkretna wartość, tak, a nie tylko, tak jak na przykład widzę na przykładzie mojej branży, jak mam bardzo dużo wizytówek i mam na przykład wizytówki od life coachów. I mam tak, Anna Kowalska life coach, tak? Bożena Nowak life coach, ktoś tam life coach. I mam 15 wizytówek, które de facto dają mi dokładnie taką samą informację. Czyli generalnie mam korzyści. Tak? Co takiego mogę od danego life coacha mieć i dlaczego akurat do osoby numer 2 powinnam zadzwonić, a nie do tej numer 10. Więc jak będziecie po rybniczankach, przyjrzyjcie się temu dokładnie. W jaki sposób możecie taki drobny szczegół, tak, to jest początek Waszej komunikacji sprzedażowej, zmienić tak, żeby ona była tak zrobiona, żeby dawała maksymalną wartość Waszym klientom. I z tych prezentacji, które tutaj były na samym początku, którym się przysłuchiwałam, to mogę powiedzieć, że jak po prostu słuchałam tych prezentacji, które były, to pamiętam tylko kilka z nich. Chcecie wiedzieć, które zapamiętałam? Tak. Zapamiętałam marzenia. To jest coś, co trafiło do mnie. I zapamiętałam logistykę, akurat dlatego, że skojarzyłam, bo jestem tuż po pracy z osobą, która też jest w podobnej branży. Tak, to są takie dwie rzeczy, które zapamiętałam i które wpadły w moje ucho. I owszem, pamiętam, że są też inne osoby, które robią różne rzeczy, natomiast te dwie biły mi się w pamięć. Także wiem, marzenia, logistyka. Tak, takie najbardziej te komunikaty do mnie przemówiły, bo było w nich coś takiego, co dotyczy bezpośrednio mnie. Więc jeśli Wasze wizytówki nie dotyczą Waszych klientów, a Wasze przedstawienia się nie dotyczą Waszych klientów, no to znaczy, że wtedy Wasze fundamenty wymagają przepracowania. Dlatego też zachęcam Was do tego i moim celem tutaj dzisiaj nie było Was szkolić, tylko Was zainspirować. Jak na ten krótki czas, tak, żeby się jeszcze raz przyjrzeć swoim działaniom, zobaczyć, czy budujecie na piasku, czy budujecie na solidnych fundamentach. I na tym, czy faktycznie tak jest, że mówicie, że klient jest dla Was ważny, tak? Czy tylko tak mówicie, a rzeczywistość pokazuje zupełnie coś innego. Mogę Wam powiedzieć 100
pełnym przekonaniem, tak jak patrzę na siebie, jak na moją firmę, która w krótkim czasie, bo jak już zabrałam się znowu podobnie zarobienie firmy i już klient był sercem, czyli uporządkowałam sobie to wszystko na nowo, tak jak powinnam się komunikować, to mogę powiedzieć, że ten problem dotyczący finansów w zasadzie rozwiązałam w ciągu 4 miesięcy. I nawet byłam zdziwiona, że jestem w ciągu, od początku działania firmy, jestem w stanie w ciągu 4 miesięcy stworzyć taką firmę, która nie tylko daje mi ten napęd, tak, czyli mam tą pasję, ale przede wszystkim taką, która sprawia, że jestem w stanie prowadzić biznes, który zarabia, a przede wszystkim taki, który budzi zachwyt moich klientów. I tego Wam wszystkim życzę. No, tylko, że jak będziecie za chwilę naprawdę robić sobie networking, to użyjcie już tej wiedzy. Zacznijcie najpierw od klientów, a potem skutecznie róbcie z nimi biznes. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo Idzie za to inspirujące rozwiązanie. Sama od razu prowadzę zmiany. I teraz zapraszam na 10-minutową przerwę. A jeśli macie może ze mną porozmawiać, to zapraszam.